Ok, de las composiciones de un gran servidor, Larry Hernández. Por eso está viendo el toque de la Jairo, mi amigo. A ver cómo nos sale, a ver, pariente, que toma, que toma. A ver, vámonos. Con un toque de la Jairo y un pasezón de la banda, forjando un cigarro andaba y en pura switch rolaba. Y después vi el marihuano sus corridones cantaba. La bola estaba placosa, varios pelones saltaban. Era una gavilla grande, vino y cerveza tomaban. Amigos de un comandante, un comandante y saque el blon, pariente. Y cada bien se fumaba. My heart. Never give up. Never give up. Hello. I got this new part in. I got the old one out. If you see, this old part is all beat up. It's crooked. Somebody crushed it. And now we got a new part in. So the Jeep is going to be ready to rock. Y tenemos aquí el carro trabajando con la nueva válvula. Tenemos el carro trabajando con la nueva válvula. Está trabajando muy bien. Está la válvula vieja por allí. ¿Dónde está? Está trabajando al 100, mira. La jipeta. Le hemos cambiado el EGR valve. Está trabajando al 100. Nice. Nice. Está ahí. Chévere.